leta niyo novuga ijejwe amagara y'abenegihugu bose muri rusange atanu mwavuyemo. Murazi yuko haheze imyaka ibiri amakungu n'Uburundi burimo duhanganye kiza coronavirus. Incanco rero zarakozwe, hari zo mugenda mubona kubera hajya iyo ufasha akanya ko gukurikirana mu vyerekeye ubuhinga bwo kuvura, urashobora kubona uko iminsi igenda niko ubushakashatsi bugenda bwerekana turi urucanco burya dufati urucanco turavye incanco zibiri rufise ingaruka nkeya turavye iciza rugirira uwo baruhaye. Muramaze kubona yuko mu bihugu vya Buraya hari incanco zari zatanzwe mbere ku bwinshi bariko barahagarika. Twe rero turashima yuko uko iminsi igenda niko abahinga bishiramo mpuzamakungu OMS babona uko abaronse incanco iciza novuga zamariye abazironse. Twebwe rero nta kintu kibi twozanira bene gihugu, kandi turazi neza yuko uko iminsi igenda niko tubona tuti urucanco canke ruriya urufise ingaruka nziza nyinshi, ingaruka mbi zuru nazo nizi, kandi ku iminsi igenda niko habaye ingaruka barondera umuti ushobora gufasha uwo bateye urwo rucanco kugira ngo ntagire ingaruka mbi nyinshi. Aco nico bashikiriza n'ayahandi nta kintu kibi ushobora kuzanira abenegihugu. Mu bisanzwe nko mubizi dusanzwe dufise ubuhinga bukwiye kugira ngo dushobore kuronsa incanco abenegihugu mu ncanco twara dutanga. Rero hariho umugambi tuzobereka nko mu ndwi zibiri werekana ido nido ingene tuzoza tukabikora, kuko muri uwo mugambi haba harimwo mbega ni bande bazofashanya n'ubushikiranganji kugira bakora ico gikorwa. No kuvuga hatezwa gutanga inyigisho ku baganga n'abaforoma basanzwe bakorera mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu, mbega amasite tuzoshirako izo ncanco kugira ngo abanyagihugu bazipfuza bazironke nayahe, mbega gutanga inkuru ku bene gihugu bizokorwa gute. Ivyo ico gihe tubikorana na mwebwe abamenyesha makuru. Ivyo byose rero bizoba birimwo muga turizeza abene gihugu yuko incanco nizashika bizohurirana nuko natwe twiteguye kugira ngo tubereka ingene tuzobikora. Ico no hereza ko nuko abene gihugu umwene gihugu abikeneye avyifuza niba azoheza akaronswa izo ncanco, nta nguvu zizojamo, nta tegeko rizojamo nko twabibashikirije, kandi turazi neza yuko ata kintu kibi leta yokorera abene gihugu.